Cada país guarda una herida que el tiempo no ha podido cerrar. Cada familia conserva un nombre que el viento se niega a olvidar. Esta es la historia de los Soler, una familia que aprendió a transformar el dolor en propósito y el silencio en vuelo en una tierra llamada Valora, donde el cielo fue testigo de la guerra y del amor. 3 generaciones se negaron a rendirse, aprendieron que las alas rotas también recuerdan cómo volar. Desde la tierra hasta las nubes, desde la guerra hasta el arte, desde el miedo hasta el perdón. Descubrieron que el verdadero vuelo comienza el día en que uno aprende a perdonar, porque el viento nunca olvida tu nombre, y cada alma que se levanta enseña al mundo a volar de nuevo. Alas rotas, el cielo que regresó. Dicen que la tierra recuerda, que cada paso deja una historia enterrada en su piel. En Valora, una tierra donde el sol arde con orgullo y el viento habla con acento antiguo, nació un hombre llamado Gabriel Soler, hijo de campesinos, hermano del silencio, amigo del cielo, el campo de los olivares. Despertaba antes que el sol, el aire olía a barro, sudor y promesa. Gabriel, apenas un muchacho, arrojaba las semillas al viento como si fueran sueños, mirando como el polvo se alzaba con el amanecer. Su padre, don Emilio, repetía: el suelo es generoso, pero exige respeto. Pero Gabriel miraba más arriba, mientras los demás veían solo nubes. Él veía caminos, mientras los demás temían al trueno. Él escuchaba su llamado a veces, acostado entre los trigales. Cerraba los ojos y juraba escuchar el latido del cielo. Una tarde, mientras el viento soplaba con furia, Gabriel ató pedazos de madera, tela vieja y cuerdas deshilachadas. Su madre, doña Inés, lo observaba desde la puerta. Otra de tus locuras, hijo. No, madre, respondió sonriendo, una promesa. El invento no voló, pero por un instante. El polvo se levantó en espiral, y en su sombra, Gabriel juró haber visto a las esa noche, junto al fuego. Dibujó en el suelo una línea que subía desde la tierra hasta las estrellas. Algún día, murmuró, la tierra y el cielo se volverán a abrazar. El viento cambió, los rumores de guerra llegaron con el eco de las montañas. Valora, dividida entre poder y pobreza, comenzó a llenarse de uniformes, órdenes y miedo. Gabriel fue llamado a servir, le dieron un fusil, pero él lo rechazó. Mi padre me enseñó a sembrar vida, no a quitarla. Por su desobediencia, fue marcado como traidor. Los suyos lo miraron con vergüenza. Su casa fue quemada una noche sin luna. Solo, exiliado, Gabriel caminó hacia el norte, siguiendo al viento que siempre había amado. En una base improvisada, cerca de los acantilados de San Hilario, Gabriel vio por primera vez un avión. Era viejo, remendado, feo. Pero cuando despegó, el aire tembló con algo que no era guerra, sino libertad. ¿De quién puede enseñarme a hacer eso?, preguntó. Mayor que nadie, le respondió un mecánico anciano. El cielo no enseña, el cielo prueba. Así comenzó su aprendizaje. De noche, entre motores y polvo, Gabriel aprendió a oír el lenguaje del viento. No estudiaba para matar, soñaba con usar esas alas para sembrar esperanza en un país que había olvidado el perdón. Una tarde, mientras el sol caía como un incendio sobre el mar, Gabriel escribió una carta que nunca enviaría. A mi padre, dijiste que la tierra siempre nos devuelve lo que sembramos. Yo sembré sueños en el cielo. Si algún día escuchas un trueno, no temas. Es mi corazón aprendiendo a volar. A la mañana siguiente, despegó solo, sin órdenes, sin destino, solo quería ver Valora desde arriba. Una vez más, el viento rugió, las nubes se abrieron. Por primera vez, el hijo del campo tocó el cielo. Días después, su avión fue hallado entre las montañas. Partido en dos, no hubo cuerpo. Solo el compás de metal que siempre llevaba colgado en el pecho. Marcando hacia el norte, su madre lo enterró bajo el olivo más viejo del valle. Y cada vez que el viento soplaba fuerte, los aldeanos juraban escuchar un eco lejano. El cielo y la tierra se han vuelto a abrazar. Así nació la leyenda de Gabriel Soler, del hombre que soñó con volar, no para huir del suelo, sino para recordar de dónde venía.
Dicen que el trueno no cae 2 veces en el mismo lugar, pero en Valora el cielo tiene memoria. Gabriel Soler voló hacia el horizonte y nunca regresó años después. Su hijo Diego nació con el mismo fuego en la mirada, un fuego que no venía de la tierra, sino del relámpago que su padre dejó encendido en el aire. Diego creció escuchando historias en voz baja. Su madre, Lucía, le hablaba de un hombre que había amado el viento más que su propia vida. Le enseñó a pintar nubes con las manos, a escuchar el sonido del mar como si fueran los pasos de su padre regresando, pero en las calles de Valora. El nombre Soler aún dolía traidor, decían algunos soñador. Murmuraban otros. Diego aprendió pronto que soñar tenía un precio, y estaba dispuesto a pagarlo. Valora se partió en 2, los cielos se llenaron de banderas, y los hombres con miedo. Diego, ya joven, fue reclutado por la Fuerza Aérea de Valora del Sur. Le entregaron un uniforme, un fusil y un avión con el que debía destruir. Pero en su interior, algo se revelaba. Mi padre voló por libertad, no por órdenes, pensó, mientras el rugido del motor le temblaba en las manos. La primera vez que subió al cielo, recordó una voz que no era suya. El cielo no enseña, el cielo prueba. Era la voz de Gabriel o tal vez del viento durante una misión. Le ordenaron bombardear una aldea al norte, era un punto estratégico. Pero Diego vio algo más: niños corriendo, mujeres colgando ropa al sol, un mural pintado en una pared con una palabra grande. Paz. El corazón le tembló. Cerró los ojos y desvió el avión. Desobediencia. Alta. Traición. El cielo entero lo persiguió, fue derribado, cayó entre los montes donde alguna vez desapareció. Su padre despertó rodeado de campesinos, hombres y mujeres que lo miraban con desconfianza. Pero uno de ellos, un anciano de rostro curtido, se acercó con algo en la mano. Era el compás de Gabriel. Lo encontramos hace muchos años. Hijo, dijo el viejo, y supimos que un día volvería a señalar el camino. Diego lo tomó. La aguja temblaba, pero no marcaba el norte. Marcaba el cielo. Durante semanas, se escondió en una cueva con los aldeanos, curando sus heridas y ayudando a reconstruir lo que la guerra había destruido. Lucía, su madre, lo había buscado durante meses sin respuesta. En su ausencia, empezó a pintar murales con las manos llenas de barro y lágrimas. Murales que mostraban alas, rostros de esperanza, y un hombre caminando hacia el sol. Cuando la lluvia volvió a Valora, Diego subió a la colina donde el compás había sido hallado. Allí enterró su uniforme, y prometió que su vuelo no sería más de destrucción, sino de creación. Padre, dijo mirando el cielo, si alguna vez aprendiste a perdonar, enséñame cómo. Un día, el ejército descubrió su escondite. No tenía salida, pero antes de ser capturado, Diego corrió hacia un avión abandonado. Entre los árboles un viejo modelo igual al que su padre había volado. Los motores rugieron con furia. Los soldados gritaban. El cielo se abrió. Diego no atacó, voló en círculos sobre el valle, dibujando con el humo blanco una palabra que Valora no veía hacía años. Paz. Las balas lo alcanzaron. El avión se incendió. Pero antes de caer, una sonrisa se dibujó en su rostro. Las alas rotas aún recuerdan, murmuró, y desapareció entre las nubes, como si el trueno se lo hubiera llevado de regreso al corazón del viento. Días después, Lucía pintó el mural más grande de su vida. Un cielo lleno de alas, un hombre mirando al horizonte y debajo, una inscripción sencilla: el hijo del trueno volvió al cielo. Los aldeanos venían a verla pintar en silencio. Cada trazo era una oración, cada color una despedida. Cuando terminó, apoyó la brocha, cerró los ojos y sintió que el viento le rozaba el rostro con ternura. Gracias, susurró, por enseñarme que el arte también puede volar. Así murió el hijo del trueno, no como un soldado, sino como un hombre que se atrevió a desobedecer al odio. En su vuelo final, Diego Soler no cayó, ascendió. En los años que siguieron, la guerra terminó, pero no el miedo. Los cielos de Valora seguían llenos de cicatrices invisibles. Aunque los hombres ya no empuñaban fusiles, seguían peleando contra los recuerdos. Mateo creció mirando al horizonte.
soñando con aviones que ya no existían. Su padre, Julián, había guardado sus planos, sus medallas, y hasta el último pedazo del fuselaje de su aeronave en un viejo cobertizo, cubierto de polvo y silencio. A veces, al anochecer, el niño lo encontraba allí, sentado frente a las sombras. ¿Por qué ya no vuelas, papá?, preguntaba Mateo. Porque el cielo también se cansa, hijo, respondía Julián, sin levantar la mirada. La voz del narrador baja el tono, cálida y melancólica. Hay silencios que pesan más que una derrota. Julián Soler no perdió una guerra. Perdió la fe en lo que el cielo significaba. Una tarde, mientras la lluvia golpeaba el tejado, Mateo encontró un cuaderno viejo en una caja. Estaba lleno de bocetos, planos de alas, paisajes desde lo alto, rostros sonrientes entre nubes. En la última página, escrita con tinta descolorida, se leía una frase: no nacimos para huir del viento, sino para escucharlo. Aquel día, algo cambió dentro del niño. Empezó a dibujar primero aviones, luego personas, después el cielo entero. Poco a poco, su arte comenzó a llenar las paredes del taller, y lo que antes era polvo se convirtió en color. El arte tiene una manera extraña de sanar heridas que el tiempo no toca. Mateo no sabía que, con cada trazo, estaba reconstruyendo algo más grande que un mural. Estaba devolviéndole el vuelo a su apellido. A los 17, Mateo fue aceptado en una pequeña escuela de aviación. El sueño de su abuelo y el miedo de su padre se cruzaban en su mirada. La primera vez que subió a una avioneta, sintió que el aire lo reconocía. El viento me habló, escribiría más tarde en su diario, no con palabras, sino con memoria. Pero no todos estaban felices. La guerra había dejado enemigos invisibles. Los antiguos pilotos del régimen lo veían como una amenaza. Soler intentando alzar vuelo otra vez. Uno de ellos, el comandante Ferrán, le dijo frente a toda la clase: tu familia perdió su honor en la guerra. No lo recuperarán con pinceles ni sueños. Mateo no respondió. Solo miró al cielo. Hay ofensas que se responden con fuego, pero los verdaderos herederos de la esperanza aprenden a responder con vuelo. Esa misma tarde, Mateo volvió a casa y pintó el mural más grande que Valor había visto jamás. Sobre el muro del viejo taller de su abuelo, dibujó un avión hecho de luz y alas humanas. Ni siquiera el padre se atrevió a detenerlo. Cuando terminó, el pueblo entero salió a mirar. Por primera vez en años, dijo una anciana con lágrimas, el cielo se ve limpio otra vez. Esa noche, Julián Soler se acercó a su hijo y le entregó un objeto envuelto en un paño azul, las insignias doradas de su padre. El capitán Alonso Soler, no vueles por mí, le dijo, vuela por los que ya no pudieron hacerlo. Así. En una tierra que había olvidado soñar, un muchacho volvió a mirar hacia arriba. No sabía aún que su destino no era conquistar el cielo, sino enseñarle a los demás a creer en él. Las alas rotas aún recuerdan cómo volar. Dicen que el viento no siempre es amigo del vuelo, que a veces sopla para probar el alma, y no las alas. Mateo Soler tenía 20 años cuando el país empezó a temblar otra vez, no por bombas ni fusiles, sino por algo más sutil, la corrupción disfrazada de progreso. La aviación, que había sido símbolo de libertad, se convirtió en negocio de poder. Los nuevos dirigentes de Valora vendían licencias, silenciaban voces y castigaban a quien soñaba demasiado alto, y Mateo soñaba demasiado alto. Una mañana, mientras entrenaba en la base aérea civil, Mateo descubrió algo: un avión de la flota gubernamental había caído cerca del río. Pero el informe oficial decía otra cosa. Decía que fue culpa del clima, que nadie tenía responsabilidad. Pero Mateo había visto el fuselaje y sabía la verdad: las piezas eran defectuosas. Habían comprado material barato, con dinero que debía ir a las becas de pilotos jóvenes. Intentó denunciarlo, escribió cartas, habló con sus superiores, y lo que recibió no fue justicia, sino silencio. El silencio del poder, dice el narrador, es la forma más elegante de matar la verdad. Días después, Mateo fue expulsado de la escuela. Lo acusaron de indisciplina, manipulación de información y conducta
desleal, su nombre fue borrado de los registros. Sus amigos lo evitaron, y el mural que pintó en la academia fue cubierto con pintura gris. Regresó a su pueblo con la mirada vacía. Julián, su padre, lo recibió en el umbral. Sin palabras, solo abrió los brazos. El fuego del taller volvió a encenderse aquella noche, pero no para celebrar, era una llama de consuelo. Hijo, dijo el padre con voz temblorosa, el cielo no siempre te da lo que sueñas. Entonces respondió Mateo, le enseñaré a soñar de nuevo. Hay derrotas que parecen el fin, hasta que uno aprende que son solo la forma en que el alma se reinicia. Durante meses, Mateo desapareció. El pueblo decía que se había rendido. Pero una madrugada, las paredes de Valora amanecieron cubiertas de arte, murales de alas, de rostros, de ojos abiertos mirando al cielo. Nadie sabía quién los pintaba, pero todos sentían lo mismo, esperanza pronto. La gente comenzó a llamarlo el pintor del viento. Su arte se volvió un susurro de resistencia. Los niños dibujaban alas en las puertas, las madres encendían velas junto a los murales. Los soldados, en silencio, dejaban flores al pie de los muros. El arte se convirtió en la nueva forma de volar. Narra la voz, porque incluso el poder más oscuro teme a un pueblo que empieza a soñar. Una noche, mientras Mateo terminaba un mural frente a la antigua estación, los vehículos del gobierno rodearon la plaza. El comandante Ferran, su antiguo instructor, bajó del coche. «Sabía que eras tú», Soler dijo con una sonrisa amarga. «¿Qué buscas pintando mentiras en los muros?». Mateo bajó el pincel, lo miró directamente. «No son mentiras, son recuerdos. Los recuerdos no cambian nada. A veces, cambian a las personas. El poder teme más a la memoria que a las armas». Ferran lo golpeó. Rompieron sus pinceles. Destruyeron su mural. Y cuando el pueblo intentó acercarse, los soldados dispararon al aire. Mateo fue arrestado. Lo encerraron en una celda húmeda. Sin luz, los días se confundían con las noches. A veces, creía escuchar el ruido de un avión lejano, o el eco del pincel sobre un muro imaginario. Pero dentro de aquel silencio, encontró algo que nadie podía quitarle, su voz interior. Cuando el cuerpo no puede volar, pensó, la mente aprende a hacerlo en sueños. Escribió con carbón en las paredes de la celda. El cielo siempre regresa. Uno de los guardias, un hombre mayor, lo observaba cada día en silencio, hasta que, una noche, le susurró, mi hijo murió en aquella caída del río. Gracias por no dejar que olviden la verdad. Y le entregó un pedazo de papel, doblado con cuidado. Era un mapa, una ruta de un camino hacia la libertad. Mateo escapó una madrugada de lluvia, corrió entre campos, siguiendo el sonido de un trueno. El guardia no lo delató, solo miró hacia otro lado. Cuando llegó a los riscos de Valora, encontró el viejo Jenner del abuelo, cubierto de polvo y años dentro. Aún estaba el avión inconcluso de Alonso Soler, el Alba 17. Las piezas estaban oxidadas, pero el espíritu intacto de esa noche, dice el narrador. El nieto decidió terminar lo que el abuelo comenzó. Trabajó durante días, sin comida, sin dormir, solo con el eco del viento guiándolo. Y al amanecer, cuando la primera luz tocó el fuselaje, encendió el motor. El rugido rompió el silencio de todo Valora. Los aldeanos salieron de sus casas. Julián, el padre, corrió al acantilado. Mateo levantó la vista al cielo, con lágrimas, y murmuró, abuelo, esto es por ti, padre, por todos nosotros. Cuando el sol tocó las alas del Alba 17, el pueblo volvió a creer que el cielo podía regresar. Dicen que cada hombre tiene un día que lo define. Él, de Mateo Soler, llegó con el sol del regreso, porque no volaba solo, volaban con él todos los que alguna vez fueron silenciados. Cuando el Alba 17 se alzó por los cielos de Valora, el pueblo entero miró hacia arriba. Al principio fue solo asombro, luego esperanza, después un grito. Es Mateo, dijeron los niños, el nieto del capitán Soler. Gritó alguien desde el mercado, el pintor del viento ha vuelto. El rugido del avión se convirtió en una llamada. Las campanas sonaron, los murales volvieron a aparecer bajo la lluvia, como si despertaran del olvido. Pero en la capital,
Las alarmas también sonaron. El comandante Ferran, enfurecido, gritó órdenes desde su oficina: derriben ese avión. Ahora, el poder no soporta ver volar aquello que creyó haber encadenado. 2 cazas despegaron para interceptar a Mateo, el Alba 17. Frágil y viejo, no tenía armas, solo llevaba un tanque de pintura azul atado a la parte inferior. Cuando los cazas se acercaron, Mateo recordó las palabras del abuelo: el verdadero vuelo no se mide en altura, sino en propósito. Giró bruscamente hacia las nubes. Los cazas lo siguieron, el viento rugía. Las montañas parecían llamarlo por su nombre. De pronto, sobre la capital, Mateo soltó el tanque. Un estallido de color azul cubrió el cielo, las nubes se tiñeron de esperanza. El cielo volvió a ser arte, dice el narrador con voz temblorosa, y el arte volvió a ser libertad, el pueblo. Al ver el cielo azul brillante sobre la ciudad, entendió, salieron a las calles, miles de personas alzaron banderas con alas pintadas. El canto comenzó como un murmullo, y pronto se convirtió en un rugido que atravesó los muros del poder. El cielo regresa, el cielo regresa. Ferran ordenó detenerlos. Pero los soldados, al ver las alas en las paredes y las lágrimas en los rostros, bajaron las armas. Uno de ellos gritó: yo también tengo un hijo que quiere volar. Y así comenzó la revuelta de Valora, no con violencia, sino con memoria. El narrador eleva la voz, llena de emoción épica. La verdad no cayó del cielo, se levantó desde el suelo, desde el corazón de quienes se negaron a vivir de rodillas. Los cazas alcanzaron finalmente al Alba 17. Una ráfaga atravesó el ala izquierda, el avión tembló. El motor rugió con furia. El fuego comenzó a lamer el fuselaje. Mateo sabía que no volvería. Pero sonrió, abrió su cuaderno, escribió unas palabras rápidas y lo dejó caer desde la cabina. Dentro de una botella de cristal: si el cielo arde, que sea para encender las almas que vienen detrás. El avión comenzó a descender, las llamas iluminaron el horizonte. Aquel día, el cielo no fue una tumba, fue una antorcha. La botella cayó cerca del mural original de Valora. Un niño la encontró dentro. El papel decía: no dejen que el viento se lleve los nombres. Pinten, sueñen, vuelen. El pueblo llevó el mensaje al corazón de la plaza. Allí, Julián Soler, del padre, se arrodilló frente a las llamas que aún caían desde el cielo, y comprendió. Con manos temblorosas, levantó la cabeza y gritó: mi hijo no murió. Mi hijo está en cada vuelo, en cada pincel, en cada alma que no se rinde. Esa noche, el cielo ardió, pero no por destrucción, sino por renacimiento. Días después, el gobierno cayó, Ferran desapareció, y en los libros intentaron borrar el nombre de Mateo Soler, pero ya era imposible. Su rostro estaba en cada pared, su voz en cada canción, su vuelo en cada mirada que se negaba rendirse. El fuego no destruyó Valora, dice el narrador, la despertó, cuando el cielo volvió a oscurecerse. El pueblo ya no tuvo miedo, porque sabían que, en algún lugar, Mateo seguía volando. A veces, la historia no se escribe con tinta, se escribe con alas y con fuego. Dicen que el tiempo apaga los recuerdos, pero hay llamas que el viento no puede apagar. En Valora, los años pasaron, y sin embargo, el cielo siguió ardiendo con la luz de un nombre: Soler. Han pasado 20 años desde el vuelo del Alba 17. La ciudad ha cambiado. Donde antes hubo ruinas, ahora hay escuelas, talleres, murales y aeródromos con nombres de soñadores. Y en el corazón de la plaza central, bajo una cúpula de cristal, se alza una escultura de alas abiertas. En su base, una inscripción: aquí comenzó el cielo de todos. Una niña corre alrededor del monumento. Lleva un cuaderno en la mano y un mechón de cabello del color del sol. Se detiene frente a la estatua y pregunta: abuela, ¿quién fue Mateo Soler? La mujer, con el cabello gris y los ojos llenos de historia, sonríe: fue el hombre que le enseñó al viento a no rendirse. El narrador retoma con voz emotiva, casi un suspiro, porque las historias que nacen del sacrificio no terminan en la muerte, florecen en la memoria. La niña se llama Luz Soler, y letra de Julián.
bisnieta de Alonso, sobrina del viento a los 15 años. Pinta su primer mural en la vieja pared del taller donde todo comenzó. En él, no hay guerra ni fuego. Solo un cielo azul inmenso, con miles de aves volando en libertad. Cada trazo lleva el pulso de generaciones enteras. Cada color, la historia de un pueblo que aprendió a soñar de nuevo. Cuando termina, se aparta un paso y mira su obra. Sonríe. El cielo ya no necesita ser reclamado, dice el narrador, porque ahora vive dentro de quienes aprendieron a protegerlo. Esa misma tarde, Luz va a visitar el antiguo Jenner del abuelo. El Alba 17 está allí, restaurado. No como máquina de guerra, sino como símbolo de paz. La puerta del Jenner está abierta adentro. Un anciano trabaja puliendo una hélice, smetio.v y uvio.m arcadeo por el tiempo, pero con la misma luz en la mirada. A veces el cielo devuelve lo que creímos perdido. No como milagro, sino como promesa cumplida. Mateo mira a la niña, ella lo observa con asombro. Él sonríe y dice, ¿sabes qué aprendí, Luz? ¿Qué, tío? Que las alas no sirven de nada. Si no aprendemos a usarlas para levantar a otros, el vuelo verdadero no está en el aire. Está en el alma, un día, cuando el cielo está despejado. Mateo invita a Luz a volar. Suben juntos al Alba 17, ahora reconstruido. El pueblo entero se reúne para verlos despegar. Las campanas suenan como hace 20 años. El viento sopla como un suspiro de los antepasados. El avión se eleva lentamente, dejando una estela de humo blanco que forma la figura de unas alas sobre el valle. Y entonces, dice el narrador, Valora comprendió que no se trataba de volar más alto, sino de nunca olvidar por qué volamos. El pueblo aplaude. Luz grita de alegría. Y Mateo, con lágrimas en los ojos, mira el horizonte y susurra, ahora sí, abuelo. El cielo volvió, los años siguieron su curso, Luz se convirtió en artista y aviadora. En cada mural, pintaba una palabra en memoria del legado familiar, renacer. Las escuelas enseñaban la historia de los Soler. Y cada año, en el aniversario del vuelo, cientos de aviones sobrevolaban el país. Dejando trazos de colores en el aire, el viento aún lleva su nombre y cuando sopla entre montañas parece decir a las almas que no se rinden, a los sueños que resisten, a las alas que recordaron cómo volar. Porque el cielo que regresa nunca se va del todo, a las rotas el cielo que regresó, una historia sobre el perdón, la herencia y el vuelo eterno del alma. Y así termina la historia, no en la victoria, sino en la memoria. Los Soler ya no están, pero el viento aún lleva su coraje, a través de cada cielo, cada mural que respira, cada vuelo que parte, cada niño que sueña. Lleva un pedazo de su fuego, tal vez la lección sea sencilla. El mundo no necesita más héroes, sino más corazones dispuestos a levantarse, incluso cuando las alas están rotas. El cielo regresó, no para uno solo, sino para todos los que aún creen que volar es recordar quiénes somos.